morning, Babylon. Good morning. Gideon, not time. Gideon. Réveille-toi, final fighter. Réveille-toi, Natty Day. Réveille-toi, la tête haute. Réveille-toi, final fight. Mes yeux sont ouverts, mon poing est fermé. Je prie sur tous les effets pervers de nos sociétés. Regarde, y'en a qui vendent des femmes pour nourrir leur famille. À côté, ils déciment des milliers d'innocents. Y'en a qui propagandent des milliers de musulmans, mais juste pour le pétrodollar. Des dirigeants africains qui vendent le pays. Simplement, c'est pour leur orgueil personnel. Final fight! Armageddon time! Hey! Yes, alright! Give me this, give me that! Réveille-toi, final fighter. Réveille-toi, Natty Day. Réveille-toi, la tête haute. Réveille-toi, final fight. Skilby est ready, Juliano est ready, Mr. Phil est ready pour le combat. Skilby est ready, Juliano est ready, Mr. Phil est ready. Avec des chaînes si on peut les casser. Bon, Almighty I protège nos des démons de Babylone. Spirituellement, mentalement, légalement, c'est final fight. Armageddon, c'est écoute ça, Réveille-toi, final fighter. Réveille-toi, Natty Day. Réveille-toi, la tête haute. Réveille-toi, final fight. Mondialisation, colonisation, Coca-Cola veut s'implanter partout. Et celui qui est contre ça appelé terroriste. Mais vraiment dit qu'il voulait du vrai, pas d'une poésie trafiquante spécialement fait pour les pays. What me know again? Final fighter.